Azul, azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer srid-agi beddemma i d-heggaɣ akkagi ass-akini, wass n ssebt, 8 maggu 2021, bac ad neqqimet kan tagnit kan akka tamecṭuḥt yid-wen, anda tamezwarut ad d-nesmekti belli ass-akini ad turar terbaɛt ilemẓiyen Inaddalen n Leqbayel akked Nasr Ḥusen Day, ad urarent dakini deg unnar umenzu n nuvember, timlilit-nsent tis tmanya, 18e de finale la Coupe de la Ligue. Donc, ad urarent ass-akini, akken qqaren, ça passe ou ça casse. D'ailleurs, akka i t-id-newwi di le titre, d wakini, donc, i d aḥric ameqqran n la saison, d yiwen weḥric gar yeḥricen n la saison, ladɣa i la JSK, tesɛa tlata yeḥricen, akken teẓram, la Coupe de la CAF, tilɣuɣa, le championnat, akked la Coupe de la Ligue. Donc, takini, ass-akini, akken qqaren, ad d-ibin mmi-s n taɣaṭ d mmi-s n tixsi. Neḍmeɛ, bien sûr, la JSK d nettat ara iɛeddin ɣer les quarts de finale, meɛna ula d Nasr Ḥusen Day terza-d iḍelli deg yiḍ ɣer dakini, ɣer usensi i yellan di Wad Ɛisi, umi qqaren Taɣzut, dinna i ttheggin iman-nsen i temlilit n wass-akini deg yiḍ-akini ɣef 10 d uzgen n yiḍ, akken teẓram, wa ad tfak i tlemmast n yiḍ ɣef 12 d asawen neɣ 0 heure d asawen. Donc, nenna-yas kan ad d-nesmekti neɣ ad d-nini isallen akka imezwura ɣef temlilit-akini. D timlilit anda déjà Denis Lavagne ixeyyer-d wid ara yuraren, wid i d-ikonvoki, ma tebɣam ad ten-id-awiɣ yismawen-nsen, wakini d Benbuṭ d Ḥadid, waki d les gardiens, Kerrum, Neccaṭ, Ben Crifa, Ayt Ɛebdeslam, Suyad, Rayeḥ, Uqasi, Ben Ɛebdi, Ben Cɛira, Meddan, Ben Sayeḥ, Ɣanem, Harun, Bu Leḥya, Bu Ɛli, akked Ṭubal, akka d-tettwalim. Donc, ad d-ikin, imahat yezmer lḥal ad d-ikin, wiki c'est des convocations, convoqués, donc, tlata yemyuraren i d-tewwi la JSK aseggas-akini. Donc, wikini akken teẓram ihi d amezwaru yid-sen d Yasin Meddan i d-yerzan di terbaɛt n Lemdeyya, l'Olympique Lemdeyya, yesɛa 28 n yiseggasen, akken teẓram, yestenya yiwen leɛqed n la JSK n sin iseggasen d nnefs, netta c'est un milieu de terrain. Diɣenni ad yili ar tama-s, diɣenni yezmer lḥal ad d-yekki ass-agi diɣenni Ɣanem Fuad, waki yerza-d di CRB, c'est un ex-ailier droit n CRB. Donc, waki yestenya yiwen leɛqed n 3 iseggasen d la JSK, yesɛa 24 iseggasen di leɛmer-is, iɛedda-d di la JSMB, u diɣenni, bon, ilul ass n 16 novembre 97. Donc, voilà, wakini, ihi, d Ɣanem Fuad. Aneggaru d Ɛli Harun. Ɛli Harun, akken teẓram, netta yerza-d, surfet-iyi, dqiqa kan ad d-rreɣ ttawil-inu ar dagini. Voilà. Donc, Ɛli Harun, netta yerza-d di Belɛebbas, anda yestenya yiwen leɛqed sin iseggasen d nnefs, yesɛa 24 iseggasen, ula d netta ilul ass n umenzu n furar 1979. Donc, wiki yekkan-d i la liste i d-ikonvoki Denis Lavagne, asleɣmay n la JSK, anda nwala, bien sûr, ɣaben kra n yismawen i nwulef ttikin-d. Amezwaru deg-sen d Ḥemrun. Ḥemrun, c'est un grand joueur. Neḍmeɛ kan ur d-tili ara uɣbel fell-as. Am netta, am Gludi, yella diɣen iɣab Lɛurfi, Mebarki, Tizi Buɛli, akken teẓram, yexdem lɣelṭa tikkelt taneggarut contre Lkaba, imahat am ticki d axeṭṭi t-xeṭṭan. Ccixi diɣenni iɣab di la liste akini i d-ikonvoki Denis Lavagne. Ur neẓra ara tura timsal amek i tteddunt, amek ara fakent. Neẓra kan les supporters, bien sûr, bɣan ad tkalifyi la JSK, ad tkalifyi, d timlilit ad d-tili, nniɣ-awen-id, ɣef 10:30 n yiḍ, à huis clos, akken teẓram timliliyin akkit à huis clos, mazal ttkemmilent à huis clos, aṭṭan n Covid mazal yettezzi, xas yeɛni kullec yuɣal ar wemkan-is, ḥaca taẓallit akked wennar n football, ideg mazal tzeyyer ddeɛwa bac ur yettemlil ara lɣaci, xaṭer mulac aṭṭan-agi diɣenni yuɛer, yuɛer udawi-ines, yuɛer diɣenni yezmer ad yawi lerwaḥ. Ulac fell-as, ticki t-id-nnan d imusnawen n imejjayen, d imusnawen yettabaɛen timsal-akini, i d-yennan ayakini. Bien sûr, ad t-neqbel, ad netbeɛ akkagi, ad netbeɛ d acu i d-nnan. Pratiquement, d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ akkagi ass-akini ɣef terbaɛt la JSK, pratiquement d ayakini. Tura, ggran-d les pronostics, est-ce que la JSK ad taẓ ar zdat neɣ xaṭi ɣer les quarts de finale? Nekkni neḍmeɛ, bien sûr, ad taẓ ar zdat, meɛna, akken qqaren, il faut pas vendre la peau de l'ours avant de l'avoir, hein, abattu. Llan wid yeznuzuyen imahat, amek i s-qqaren, la peau de l'ours, ttuɣ amek akken i s-qqaren s teqbaylit, donc, ilaq ara yiwen ad yezzenz lḥaǧa i mazal ur tt-id-yeṭṭif ara. Donc, xas teḍɛef, yeɛni, Naṣer Ḥusandi teḍɛef tineggura-yakini. Les matchs ineggura necfa kan texdem quatre matchs nuls, u texṣer snat temliliyin. Wikini les six derniers matchs, ma yella d la JSK, akken teẓram, menɣir timlilit akini contre Bordj Bou Arreridj, di Bordj Bou Arreridj, yernu d tarbaɛt iḍeɛfen diɣen s waṭas, meɛna akken teẓram tuqem timliliyin nniḍen, tbeggen-d udem lɛali, neḍmeɛ ad yuɣal wudem lɛali ass-akini diɣen. D acu i f ara d-awiɣ nniḍen, balak ad d-kemmleɣ kan, ad d-awiɣ ɣef wayen yeɛnan diɣenni leqdicat icudden ɣer la JSK, mačči d yiwet. Nwala iḍelli aselway n la JSK yerza ar Tasaft Ugemmun, akken teẓram yettruḥ ar tudrin, tama d tayeḍ, yettruḥ iḍelli yerza ar Tasaft Ugemmun. Tasaft Ugemmun d taddart n Ǧaɛfar Ayt Mulud, le président du CSA dinna, mbeɛd ayakini yezmer ad t-yetbeɛ wawal ɣef aṭas n yeḥricen, llan wid yezmer ḥal ad ak-inin imahat d tagnit anda zemren ad d-mlilen dinna s liser akkagi, wa ad hedren, wa ad frun, wa ad ilin wid ara ten-ifrun wway gar-asen, yezmer lḥal ad d-tili rencontre de réconciliation dinna, s tuffra, mačči s tin n sserriya akken qqaren, yezmer lḥal ad d-tili, u diɣenni les notables dinna, wid yesɛan akka awal di taddart yuqmen, d-yufraren, zemren nutni ad syin ad ten-frun. Akken diɣenni yezmer lḥal d ayen nniḍen, yerza ar dinna, voilà, akken yerza ɣer tudrin nniḍen bac ad iḥḍer asmekti, surtout lmuta n sin ineɣmasen, imeɣnasen, les militants, Ǧaɛfar Waḥyun akked Kamal Ayt Ḥemmuda. Donc, yerza ɣer dinna ɣef wayakini bac ad iṭerḥem f lerwaḥ-nsen, axaṭer yella-d usmekti-nsen di taddart. Ayen nwala kan d les images i d-yeffɣen di internet, les réseaux sociaux, ladɣa yiwet f le comité de village akk-ya i d-yewwin anda Crif Mellal stqeblen-t-id akken iwata deg umkan. Voilà, d ayen kan i nezmer ad t-id-nini. Ayen nniḍen d ayen yeɛnan Kabylie News Télévision, nekkni akka dagini, bɣiɣ kan ad wen-iniɣ gar-aneɣ kra n wussan d lɛid, ad ifak Remḍan, nettmenni ad d-yuɣal aseggas i d-iteddun s lxir lehna fell-awen, fell-aneɣ. D lɛid, ad wen-iniɣ, d lɛid tamerbuḥt di tura ara wen-iniɣ, lɛid tamerbuḥt. Neḍmeɛ, yeɛni, ad nuɣal mbeɛd lɛid, ussan-akini ur nxeddem, ad neḥbes cwiya leqdic-nneɣ. Donc, ma tebɣam, ad nuɣalet mbeɛd lɛid, ma nweɛɛa, ma nezmer. D waki kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ ass-akini, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.